Hola chicos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Hoy jugaremos Battle Guts, pero con mi mamá. Saluda, mamá. Hola chicos. Y bueno, mi mamá ha visto algunos videos míos y tal vez sabe algo. Y, y bueno, voy a pasar esta parte porque dura 1000 años. Dije que lo paso. Listo chicos, ya pasé la parte más larga y me dieron un montón de cosas. Matuto. Acá es donde... Acá me recogió oro, creo. Escuché al terminar, ¿eh? Has ganado experiencia. Bueno, muchas gracias. Este me da cosas. Me dieron 1 millón de cosas. Bueno, vamos a empezar. ¿El volumen está bien así? Sí. Vamos con Groenlandia. ¿Vas a empezar vos? Bueno, pero me tenés que enseñar cómo se hace. Sí. Yo te voy a ir ayudando y vos lo manejas. Chicos, esta es la torre enemiga, que es Santa Claus entrando a la chimenea. Pero bueno, pone el defensor. ¿El que dice 100? Sí. Bueno, ponemos este. ¿Y ahora? 100 común. El de 50. Cuenta el de 35. 350. Sí. Y ahora. El de 360. Ah, qué simpático. En esta parte te va a ayudar yo porque hay enemigos muy fuertes. Bueno, dale duro. Es que son enemigos naranjas. Bueno, creo que son rojos, pero bueno. Estos enemigos son más fuertes que los comunes. Ahí va el socorrista, que es el mejor. Porque cuando están muy juntos, se les tira y le hace daño a varios. La caja de gatitos, que ahí va a máxima velocidad y saca un mazo y los mata. Y la foca, que ya me la maté. Listo, más, ya está. Ya está más. Ya puedes ponerle. Ya puedes ponerle. Chicos, y así se gana siendo un pro. Y la foca la voy a matar porque... Uno tiene escudo. Uno tiene un escudo. Sí, pusimos muchos personajes. Y los conejos no van a poder. Tal vez una foca sí. Pero no van a poder. Porque tengo el socorrista y los mata a todos de una. ¿Y cuál es el socorrista? Es este que tiene el binocular, se tira y le pega a varios. Bueno, la foca me está molestando, entonces le voy a sacar más gatos y ya no tengo dinero. También te puedo hacer, ¿no? Bueno, las focas están poderosísimas. No se mueven más. ¡Listo! Victoria. Sí, 11.845. de experiencia. Ha recibido este tesoro. Inferior barba de Papá Noel. Escudo legendario activado. Sí, es el que vi yo. Puedes mejorar un nuevo gato. Un nuevo gato. Ay, casi me tocó raro. Especiales, a ver cuál es. Domigatriz. Una oficinista muy servicial durante el día. Bondaje por la noche, ataca rápido y eficaz contra los enemigos rojos. Esta me puede servir, pero no tengo friscas. Me falta 150 friscas y tengo 42. Esta me sirve mucho porque y es eficaz contra enemigos rojos, que es los que peleamos. En realidad se ven naranjas, pero bueno. Ok, voy a mejorar un poco.
Tengo el gato titán. A ver, súper raros. Voy a mejorar el socorrista porque es el mejor que tengo. Voy a este. Ah, no, me falta experiencia, pero a ver, tengo misiones. A ver. Ah, mira. Bueno, no me di cuenta que completé una misión, pero bueno. Vamos a seguir. Canadá. Ok, Canadá. Es una ola. Va, empezamos. Bueno, Ninja. Gato muro. El de 100. empezamos bien. Sí. Por ahora las serpientes no están tan fuertes. Los niños tal vez sí. A ver. Gato vikingo. Muro. No, para, toqué toqué el dios. No sé cómo toqué el dios. Yo estaba tocando acá los gatos, no pues. Por ahora está fácil. Por ahora. Espero que no me saque un elefante como la otra vez que... El video que me atacan los elefantes me... Ok, chicos. Este está fácil porque solo me sacan niños que están más o mazo. Menos cocodrilos que también. Y serpientes. Y las cabras que también son fáciles. Con esto podemos... Voy a ir mejorando esto por si... ¿Los gatos muros? Ah, iba a decir que nunca se me murieron, pero sí se me mueren. Oh, no. Esta parte es la más difícil porque tiene el pingüino. Ahí. Y ya no tengo dinero. A ver, destruyanlos, por favor. Especialmente a la cabra. Digo, al pingüino. Y gorila. Hay un millón de cosas. El socorrista se va a encargar de todo. Y gracias al socorrista se murió el pingüino y nos sacaron una cosa horrible. Un hipopótamo y un cerdo rojo. Esto está imposible. Tienen que poder. Tírala. Vamos a ganar. Listo, esto ya está hecho. No, ya no podemos perder la delantera. Bueno, si no me sacan un elefante, si perdemos, ya fue. Listo. Falta poco, falta poco. Y se murieron. Victoria. Este estuvo más fácil que el de Papá Noel, ¿eh? Este estuvo más fácil. Por alguna razón me dieron experiencia. Y más. Listo, ya está. A ver, gato bolas. Vamos. Este ya lo tengo. Otra. Este también lo tengo. Por favor, que el último no sea el que tengo, por favor. Uno que no tenga... Yo quiero un gato. Pero bueno, me sirve igual. Ok, eso estuvo un poco chafa, pero bueno. Vamos contra Nueva York. Bueno. Acá le voy a poner super velocidad para que
Para que no dure 1000 años. 10 minutos dura. Super velocidad para pasármelo más rápido. Ahí lo puse cámara rápida. ¿Elijo? Sí. Vamos a empezar. Gato vaina. Vikingo. Ninja. Pues más, ahí lo puse super velocidad. Cuando ya no quiere la velocidad, toco acá y se va. ¡Ah! La torre, la estatua de la libertad. Estamos bien con eso. Sí. Cuando ya me estén ganando, saco un gato muro y los remato. El pingüino, que tal vez puede hacernos la vida imposible. Y sí, cuando lleguen a mi torre les voy a sacar 1.000.000 de cosas. Y cuando digo 1.000.000 son re pocas. Ahí le saqué 1.000.000.000. Con eso creo que podemos. No podemos. ¿O sí? Viste más, soy un genio. Sí. Vinieron todos juntos. Sí, y con el socorrista los mato de una. Aguanten y... Nadie puede contra mí. Por ahora yo nunca he perdido. Casi una vez, casi pierdo. Pero por ahora no. Mirá la vida de la torre cómo baja, ¿viste? Sí. Mirá. Esto ya lo tenemos hecho. Vamos a gobernar Nueva York. Chicos, así se gana como un pro. Nada más que tengo los... Listo. Buen puntaje. Sí. Le puse 1.000.000 de gatos, Y bueno, chicos, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado muchísimo. Y bueno, nos vemos en el siguiente video. Hasta la próxima. Chao.